daf chi di ennill y gamp lawn yma heno. Rhaid bod hwnna'n deimlad eitha special. Mae'n mor special iawn. Mae boi bechgyn yn gyn hapus. Falle hanner cynta, o'n i dod mas i chwarae, ond ail hanner. O'n i'n gwybod o rhaid i dod mas i chwarae, a o'n i yn y diwedd, ffygydd o'n i y cais, o'n i ennill y gym. A chi wedi dangos hwnna trwy gydol y gystadleuaeth y ffordd bod chi'n gallu dod nôl a bod chi'n gallu newid y gemau yma. Fel mae gyd o bechgyn mor agos i'w gilydd, ni'n gallu dibynnu beth sy'n digwydd yn y gym, ni'n gallu dod nhw fel grŵp bach, siarad bwyty, mynd mas a gallu gwneud y mwy well eto. Rwy'n llongyfachiadau, oedd hi ddim yn hawdd yn yr hanner cyntaf yn enag oedd? Na, yn enwedig, oedd hanner cyntaf braidd yn sal gen yr hogia, ond dyma nhw'n mynd fewn i'r stafell newid a dod allan yr ail hanner gyda bwrlwm i ennill gêm. A'r cymeriad yna nath chi ddangos yn yr ail hanner, ni wedi gweld lot o hwnna gan chi drwy gydol y gystadleuaeth, na dyn? O, yn sicr, mae bond gennym ni rhwng y chwaraewyr a hyfforddwyr yn special lawn i fod yn honest. I ennill y gamp lawn o flaen torf o bobl sy'n nabod ti'n dda iawn lan fan hyn yn y gogledd, pa mor special oedd hwnna i ti heno? O, mae'n special lawn i fod yn honest. Mae'r bwrlwm a'r dorf yn un greu y wir yn pwysio'r hogia ymlaen i fod yn honest, a dwi'n meddwl na hynna nath ddangos yn yr ail hanner i fod yn honest i chi. A i fod yn rhan o'r hanes yma heno, fi'n siŵr bod hwn yn aros gyda ti am amser hir, na fi? O, am byth i fod yn honest i chi, mae chwarae dros Gymru yn fel plentyn o'n Gymru yn rhywbeth special iawn, felly dwi'n mynd i gadw fo am byth.